We're in jersey number 3. From Kidding. Huli. Huli. First cuts. Ulam na, ulam. Hindi, okay lang yan, idol. Walang problema yan. Malay ito, balik natin. Balik ka, gamay ko. Dapat malalaki. What's up mga kaibigan? Dito kami sa Taichung ngayon. Agay, idol. Naghahanap kami pang ulam. Ito, first cuts. First cuts for the beginner. Ikaw, shout out ka na dyan, Pargansi. Shout out. Ito, first cut namin. Tilapia, pang ulam. We're in jersey number 3. From Kidding. Huli. Huli. First cuts. Ulam na, ulam. Hindi, okay lang yan, idol. Walang problema yan. Malay ito, balik natin. Balik ka, gamay ko. Dapat malalaki lang, idol. Yung mga malalaki kilo, 7 kilo. Shout out 3 million viewers. Ito yung pinaka mabagsik magsaging dito sa Taiwan. Idol, ibalik natin yung malili. Second cuts. Wala pa. Ito, maraming tilapia dito. Yon, pwede. Ang gandang hagis. Yun, sigurado karpa yan. Aba. Oh, huli. Uy, wala. Sayang. Baka si idol, mahuli natin. Shout out 12 million viewers yan. Baka may ma-star kayo dyan. Oh. Baka naman. Baka naman. Oh, libe. Kahit Pangbulgogi lang. kahit anong star. Pangbulgogi lang mga idol. Panggulbulguwig lang. Nakatakas yung isa. Malaki niya. Maliit. Malaki ito ba? One, two, three. Hila, huli. Huli, go. Huligaw. Shout out 19 million viewers dyan. Huli idol, mahuli natin yan. Mga malalaking karpa, target natin. Mga jumbo. Nandun banda eh. Nandun no? Pampirito lang. Ito lang, pamprito. Doon. Huli. Anda, Huli. Bato yung tamaan. Bato idol? Tabain mo. Wag go. Sayang. Ako na mababa para sa'yo. From Kidding. Huli. Tinan mo. Huli. First cuts. Ulam na, ulam. Hindi, okay lang yan idol. Walang problema yan. Malay ito, balik natin. Balik ka, gamay ko.